Дзӕуджыхъӕуы рабӕрӕг кодтой адӕмы хӕдзӕрттӕй зынаргъ дзауматӕ давӕг сылгоймаджы. Бавдӕлд-иу ӕмӕ-иу бирӕфатерон хӕдзӕрттыл зилын райдыдта. Йӕ дуар цы фатерӕн ӕхгӕд нӕ уыд, уый-иу рафистӕг кодта. Иу фатерӕй радавта 11 000 сомы аргъ ӕвзист рӕхыс, иннӕмӕй та 10 000 ӕмӕ 800 сомы. Сӕ хӕдзармӕ сын бабырыдысты, уый цӕрджытӕ куы базыдтой, уӕд ӕвӕстиатӕй фехъусын кодтой бынӕттон пъӕлицӕйы управленимӕ. Нӕ республикӕйы уголовон агуырды управленийы кусджыты дӕсныдзинады руаджы фыдгӕнӕджы рохтыл цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрхӕцыдысты. Оперативон мадзӕлтты фӕрцы куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй давӕг сылгоймаг цӕры Дзӕуджыхъӕуы, цӕуы йыл 45 азы. Басгӕрстыты рӕстӕг давд дзауматӕ сылгоймагмӕ ссардтой. Слестгӕнӕн управленийы йын йӕ ныхмӕ байгом кодтой цалдӕр уголовон хъуыддаджы. Ныртӕккӕ сылгоймаг у ахст. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны дӕр сбаддзӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ ахӕм фыдмитӕ кӕнгӕ фыццаг хатт нӕ рацъипп кодтой.